Zdravo sari nenge, aki amen budra dynamen so shete kera panaik programa, tu menge. Hem ake nazar so djanaja već proletalo, angledelo nilaj, koa so itano jekko taro najšukar periodija, pogotovo ka teki Švedska, Skandinavija. Inače, poznato tani, deka bud šudro, bud bršima, bud bavala uraganija, ama o prolet kera vala anglo nilaj, sa cvetoni, znači luđao, životinje, ta ne avrijale, o manušada ta ne avrijale. He, ma men bud radu i namen, šaj primetin džan korkorida. Avdive, mangaja te kera nešto lafiko tar so amen si am bud inkludirime, amen od ova bud upotrebinaja, a sve od ova socijalno mreže. Skoro, mislim da ma sari ne amen dikaja ili čivaja nešto kod la socijalno mreže, ali so valjanite džana. Eka te avdive i si amen nije gosti, o Almiri, kurteši, mangate pučale leste isto. Nešto kotar od ova, hem i si jame nisto mari korespondentka kotar i Makedonija Skopije, Benita Sefer, koja so ka, kerđame njih dikno prilog, baš o sovaljanite razmislina baš o socijalno mreže. Jek buti so i ta neinteresatno, ko amende ki amende nači o Roma, ked bi pučaja, amen o Roma si jam segde. Na primjer, ak naša to je kjera Evropa, ak je Evropa, нели и си буд државе, и си ту Белгија, Германија, Италија, Швајцарија, па Балкан до те, значи, на не о листо шете керале буд баро, али со и си амен исто ко Рома. Рома ки Франција, Рома ко Балкан, ки Русија, со и тано заедничко. Па джане, и си дисаве, со испитинџе, мена си унстручанко ко два, али си трин буча. Например, од два дека о Рома веруинена, побари сила, девел, дуито гостопримливо тане, увек мангена гости ја кере, а трито приватно живото. Оти амари темата ни, о социјално живото. Интересатно, дали ту се ти неату ке некој пушляту сар сијан, са и фамилија, сар очаве, ту почвинјате кере лафите правелески козом плата да допинеја, кова врда да вози неја, ко те живи неја да са. Амен, бут мангајате, бут сијам отворено, иначе, амари култура дозволини, а мен те ова отворено. Али требала те пази на мен. Мангај баш те пучака на Маремале, Алмер Куртеши, баш о Сарову употребинова о социјално мрежа. Ме радуи на мен, во состојане на Минге Комаро студио, ака те. Мангај те баш те кера лафико тараке и тема амари о социјално мреже. Па ва кера Минге кена ке размислина стварно паро периоди време на штити клюва врелте дикаме на Маремален Царкова. Макрам ги сад ту употребине од социјална мрежа, употребине, али буд више него англедер. Па, ако ари мисли на ја, буд повише него англедер, те појави импак ова вирус, нормално да шокари со си, ше ти шунаме на Маренца, фамилиенца, праленца, Маренца, те нова кога би, кога да би се овел. Па управо си, значи, стварно, пошто амен, чисто ако дикаја научно, о манушата не керде, тоа е социјално, значи тоа е манушенцер. Иначе коламе ги буд паре. Али дали пазинеату со чиве ако одла социјално мреже, слике ли колали, дали и си ту нешто ко мисли ко два или на? Па ја, мора тоа мене мисле. Иначе, ако чиваја нешто, а мен дана да мора животе, онда двајте на достопно за цело свето. Шај, цело свето те ли кела два. Ему сварите джаното животи цело свето. Браво. Со чересо, на чересо, хаса со пије. Дали, алјанки ситуација, ако те со наша аква паро питање, не мора да одговори, не? Дали, али дали се бепи ту со чичан нешто, си не ту проблем? Десинджапе? Не мора да одговори детално со сар, ама дали си десинджапе? Како тоа е пример, ако ма па на лидер, значи па на кене им лежени мова окова. И не е доста манша да свари леле ми слика да чи дже лажно профили, сар ме со јум. И бут манша ми си дже да ме им до дова, ствари. И свашта черджа ко манал. И онда ме диклум до дова и морал ме те обрати нама јавно, ту би си нао сари енджи. Да ствари на нео дова му профил. И од овец ване те пазина, бут. Со чивае, сави слики чивае. Бучкар, ово са сто бут. Мате Дуговлачина е програмаја, е капел джико Сарине, пошто амен си ам фактички овисно тоа мен контакт ја време манушенцар, али шукар тоа селективно, те джана сар те куландина или те употребина одла социјално мреже. Исто сар, например, е куспоредба ку употребина и чурик,
Znači, ko, i čudik da ne bude korisno. Ama ako sta reala pokrešno, še te čine tu? Socijalno mreže, še te vakira slično buti, da korisno da ne, ama ako upotrebi ne, pokrešno, še te povredi ne tu. Te di kakana u prilog, so kad žaminga mari koristi podentka i Benita Sefer, šukar dikim. Sar vljajnje na socijalna mreži uprije mari privatnost. O Facebook, o Instagram ili ja vera socijalna mreže da ne bud popularna avdive. Ама ако напазинаја, о информације, о слике, о пораке, хемо коментајра со чивај Аленко Амаро профили, шајте откринен будбу ќе беше ја менде. Например, лендар шајте дознајнал пе коте живинаја, ке да сием или ке да насием кере, коте кераја бути или коте учинаја. Ако и се амен чивди Амари керутни адреса, ем плюс пишинаја кратко порука, тај саѓаја ко одмор. А далеја, исто сарте пене коркури канинаја чорете авала менде ко керте чорал. Исто агјар, ја ве рада деталија ако и се амен пишиме, сар, например, амари имел адреса, о датум ке да се амбијаме, или о број таромаро телефони, шајте чвенамен ке опасност некој те почминал те вознемиринал амен, те малтретиринал амен или те чорел амаро идентитет. Омануша сигате бистрена кај ке да качивен не саве буќа кој интернет, секој шајте дикела дала информација. Чак те биринада опција опора ке амарете дикен лен само амареа мала, палем на неамен контрол у продава со шајте керен амаре информациенцар. Факти тано, кај са сочивала беко социјална мрежа, тано достапно баш и јавност. Или локе шајто вол достапно сари ненге. Со шајте кера? Валјаните информирина, мен саве опција и сики социјална мрежа со користи на ела, те шајте заштити на амари приватност. Шајте на местина амаре пораке, хем слике, те дикен лен само адала мануша со джанајамен ленцар, хем со и сијамен доверба киленде. Валјаните ова свесна, кај чак тогаш да, а да вас очивајале, шајте дикен ле повише мануша. Шукартано те проверина често амаро профил, ем те размислина дали нешто таро од вас очивгем, шајте злоупотребинен орумиме мануша, те шајте лоциринен амен или те чорен амаро идентитет. Чак ќе да комунициринаја амаре амаленцар, навалјаните да информације со шајте загрозинен амари приватност или приватност те јаверенгири. Ако валјаните пренесина доверлива информације, пошукартано те ке ралеа да ваку јавер начин. Например, и комуникација преко телефоните ни буд по-приватно. Ако пазинаја сар користинаја социјална мрежа, хем ако пазинаја со ке раја, тега ни го успењате задржина не сави приватност ко социјална мрежа. Нанете овен амен проблемија, освен ако на ке раелен амен ге коркори амен. Значи сар со диклам о прилог со Керджаменги Бенита Сефер и си будбуча со шајто е користино ламенги о социјална мрежа, ама и си исто негативно буча, мен диклам колатарула негативно буча и шукарте оламен и одија е свест или ака те сар кој швески сва крема медветанде, значи свестност баш о колатарне о последице злоупотреба социјална мрежа. Јек пучи бе нежбедир. Пошто дикано филм, али интересно поминја нешто и Бенита Сефер. Да, ако веш и самен Facebook или нешто, и самен чефи те писина или те мотова, да и јам ко одмо. Да ни шукар, со поминја ојол те да би те шете посети на мен. Јас те бучу жо по ени и си од те, пошто ака на нели приближини пе периоди време, кед мангате джако одморија семестер, vacation, од Олески мате писина, адреса или нешто, те си кава слики кој тара морок хер, ем дека джако одмор одредено датумија, пошто некој баш од вам Ангола, да, ем шај те злоупотребино, ем те керула ми ге штета. Ем исто доста джена мендар, мангела те праусе да ик мейла адреса, али дали шукарете потребине о податките кле, кој дија мейла адреса са коректно?
pasa so janaja i si but manusha kula so bavinena pe dolea e mangina ti skoristine, na primer, sa so shunjam profili, ali shajte len kontia da, kua so shajte čučaren tutar, znači sredstvia, materialno sredstvia, kua so koltu ki kišteto, doleske pazin tu sar upotrebi, ne, znači te kontia, te mail adrese i taka natal. Znači sa so janaja, na ne ništo pogrišno te potrebi na slike tu bacinako, kod neke web stranice ili na primjer Facebook, ali morate pazina so ubacina. Bravo, znači sad so kažem vam selektivno. Znači te birina, od ova te bičala, a bez te razmislina, kaj je od ova kingar ili koji od loa kad i ko. Manga je ti iskoristena prilika isto, naravno, pošto se nema neka te ugosti Almir Kurtesi, kova se i bud poznato, je šukar krlo i sile, a kateki švedska. Bud mangenale, manga je te iskoristena prilika te bašala i gili i lea te gila ola menge. Hem tu te šaj sari ne tu živi na kola. Te šuna. Aki specialno te giri Samare Romenge, a posobno Sajtar Denge, Egoro pozdrav. Quiere vise mi casque e si me toca mo mangava sa te bistrelpe o cammi pe amaro verma iva por si manque e cammi pasquire mangante ove mandar po pari te to sabeva Todro de los titeoba tomando mi toro me siento su carada de sar prato todro de los titeoba tomando mi toro Mangava sa te bistrelpe, o mangi pe amaro. Perma o iva por si mangire, e kamni paskire. Mangla te ove, madar pubari, te ta sabe man, ko baro pa mi. Ajmo, majstore, međutim, pozdrav Samare Romenge. Ujedno za tebe, Romano, Radio Boros, isto Amare Kavermenese, studio David. Bravo, Čovane. Sinjamen je neli but radost, so akio Almiri pekarlea zabavim džamen. Hem, amen radostno se am isto so dikenamen i ponatamu i manga tu menge saj našu kako tu maro životo. Hem, naravno, diken vodinen evidencija, briga tu mare manglenge, purenge. Hem, te sledina, znači, akala opravila su i sjamen, kedi sjamen akvo virus, korona, te pazinamen sarine. Znači, oven sa ste but, so dikenamen. Kadi kamen džiko dikipe.
Ti na kerđu... Izvini. Su sine od tebe. Izvini. Izvini, brat. Jer mangi... Oprosti, mangi, alalike. Alalike, pa gimo da uspio ovo. Na čalju, pa kalo, ništa na dičolave. E, bravo. Znači, te pošto je naj korona. Akva virus deka, mora tu aši, ko zove mi sjame na mende. Znači, gdje metru i sjeli čave. A? Gostitani su Pavala Starava Nidjoća Šafi. E, pa sada ti kjera kada? Odobri se me plenao. Znači, ti te prejav kod teo, kod ček sran. Mehke džer, ajke. Dobra, ajde. Džafara li pa nađi? Ама ти ги направо тука емо чашав. Емо чашав, да. Ше тува ме, ака старијам или ако ме чивам, ака те, ово до те. Ма не старава, тува не, не са проблем. Сад ти ки рака? Сад ти ли се пете раз, ке се пете, Sve kad ti puti, me šeker zavoća. Pa te završina emisija celo, da bi te na ava upretelju, te ste dinami kamera, razumi ne? Evo, dija te puti. E pa, mesec... Pa kaj me želao, ti bi čali od lave, ter ne. Ačke. Po YouTube, YouTube Radio Romano Bolos. TV Radio Bolos. Evo, Facebook, TV Radio Romano Bolos. Aș vei YouTube? Da. Hem? Hem Facebook. Hem Facebook. Pot la doi. Facebook să o vă să cneu te ila, hem unde ai dobinim o mare serie. Poți eu ciupite? Așa o să. Cum o să ciupite? E bizergiu meterne. Pare la pare. I resolut că redovito, hem redovito hem constructivno critica cino dova. Kika na Da, samo i la i avatuđe automasfirlo. Sova na ne dresa, tamo ne... Amaroka Mermani, ov sredini sako vas omangati iskusitna prilika te vakeranske bud hvala, baš o fantastično montaža, hem redihiranje so kjerlo na nastinu amenje. I program običali pe ko YouTube, znači TV Radio Boros. Isto Facebook, TV Radio Boros, tak i ne o te jila hem sredinite. Česem zadovoljstvo dve so stiminenama tu mare kamere, dva talio kamere koja so prezentirane muzika, gdje se je nastavlja koju celo Balkanki, celo Pufki, celo zemljino topka, Romano Radio Boros, koja so ova mengitari Švedska, em koja so tudi nova, pero menge se koja što ovi interesno. Pozdravljava tu me Sarjen, mangala tu menge Šukar, prijatno raspoloženje od kada kena kova video, nikoja šmanošen tari frekvencija tar Radio Boros, ovom se koja šten car, ko tu menge Šukar. Mapijen hapija koja tu kola tu menge Maro Šero, nego uključi tu menge Radio Boros, odvaj tu menge Antio.